36.400.000. Ĉi tio estas la atendata nombro de inteligentaj civilizacioj en nia galaksio, laŭ la fama formulo de Drake. Dum la lastaj 800 jaroj, ni dissendis ĉion pri ni, nian radion, nian televidilon, nian historion, niajn plej grandajn malkovrojn al la cetero de la galaksio. Ni kriegas nian ekziston per niaj tutaj pulmoj al la cetero de la universo, scivolante ĉu ni estas solaj. 36 milionoj da civilizacioj. Tamen, en preskaŭ jarcento de aŭskultado, ni aŭdis nenian aferon. Ni estas solaj. Sed ĝis antaŭ 5 minutoj. La descendo venis de ĉiu transcenda oblo de la frekvenco de hidrogeno kiun ni aŭskultis. Transcendaj harmonioj, aferoj kiel la frekvenco de hidrogeno oble pi, ne aperas en la naturo. Do ni sciis ke ĝi devis esti artefarita. La signalo pulsadis ek kaj for rapide kun nekredeble uniformaj amplitudoj. Mia komenca ekpenso estis ke tio estis ia duuma transdono. Mi mezuris 1679 pulsojn dum la minuto kie la transdono estis aktiva. Post tio, la silento revenis. La numeroj ne havis logikon komence. Ili nur ŝajnis esti hazarda miksaĵo de bruo, sed la pulsoj estis tiel perfekte uniformaj kaj en frekvenco ke estis preskaŭ tiel silenta, ili devis veni el artefarita fonto. Mi rigardis la transdonon, kaj mia koro batis pli forte. 1679. Ĉi tio estis la preciza longo de la recibo mesaĝo sendita antaŭ 50 jaroj. Mi ekscitite komencis aranĝi la bitojn laŭ la originala 73 je 23 rektangulo. Mi eĉ ne estis duonvoje kiam miaj esperoj estis konfirmitaj. Ĉi tio estis la ekzakta sama mesaĝo. La numeroj en duumo de 1 ĝis 10. La atomaj nombroj de la elementoj kiuj konsistigas vivon, la formuloj por niaj DNA nukleotidoj. Iu aŭskultis nin, kaj volis ke ni eksciu, ke ili estas tie. Kaj poste ĉi tio venis al mi. La originala mesaĝo estis sendita antaŭ 500 jaroj. Ĉi tio signifas ke vivo devas esti maksimume 20 lumiarojn for. Civilizacio ene de parol distanco. Ĉi tio revolucius ĉiun kampon en kiu ni laboris. Astrofizikon, astrobiologion, La signalo pepis denove. Ĉifoje estas malrapide, intense eĉ. Ĝi daŭris iom malpli ol 5 minutoj, kun nova pito envenanta unufoje ĉiun sekundon. Kvankam la komputiloj kompreneble registris ĝin, mi komencis skribi ilin. 0, 1, 0, 0, 0, 1. Mi tuj eksciis ke ĉi tio ne estis la sama mesaĝo de antaŭe. Mia menso kuradis tra la eblecoj de kio ĉi tio povus esti. La transdono finiĝas, transdoninte 232 bitojn. Certe ĉi tio estis tro malgranda por signifa mesaĝo. Kian gravan mesaĝon al alia civilizacio vi povus sendi per nur 232 bitoj da informo? En la komputilo, la solaj dosieroj tiel malgrandaj estus limigitaj al teksto. Ĉu tio estis vera? Ĉu ili vere sendis al ni mesaĝon en nia lingvo? Pense pri tio ne estas tiel surprize. Ni transdonadis preskaŭ ĉiun lingvon sur la tero dum la lastaj 80 jaroj. Mi komencis deĉifri per la unua kodskemo kiun mi povis pensi. ASCII. 01 000 101. Ĉu tio estas E?
01010011. So, kiam mi finis kunmeti la mesaĝon, mia stomako enprofundiĝis kiel ankro. La vortoj antaŭ mi respondas ĉion. Estu kvietaj, aŭ ili aŭdos vin.